Iti tunggal agsapa nga iwaras ko ti panagkita. Dito'y hardin napnot sabsabong pangludaman ti umaya mo. Tedeg dagiti linaaw agdisu nanumo ang kalapaw. Dagiti bulbulong iti kalgaw limang tunga inggit tarnaw. Kas manidila eng kalman ita intamanen nagtengan. Dua puso nagsin napata anibersaryo ayan ayata. Jak pulos ninamnama duata pailaeng inggana ita. Aduman sumangbay a problema hagludun ta rigat ken ginawa. Tapnun ayat ket sumantak boyogan ta ngarud ti kararag. Dumteng man alawig iti biag nalagda din to pulos marakag. Kas manidila eng kalman ita intamanen nagtingan. Dua puso nagsin napatan anibersaryo ayan ayata. Kas manidila eng kalman ita intamanen nagtingan. Dua puso nagsin napatan anibersaryo ayan ayata. Anibersaryo ayan ayata. Anibersaryo